Erinarsortartut nipilersortartullu assigiinngiiaaqisumik appisimaartarfiat Arctic Sounds ulluni tallimani ingerlanneqareerluni ippassaq naggataarneqarpoq. Nuannersuartumik ingerlavoq. Taavalu meeqqanut ingerlatagut orninneqarluarput aamma aaqqissuussat allat ingerlatagut orninneqarluarlutik nuannarineqarput. Pisarnertut nipilersortitsiviit arlaliupput, amerlanerit aatsitassalerinermik ilinniarfimmi sceneni marlunni ingerlanneqartarlutik. Tusarnaariat inersuup illuaniit illuanut nuulaaginnartarlutik. Tusarnaariaqattaartullu ilagaat Evert Schmidt. Nuannertarnermi aamma nipilersornerup silarsuani soqutigisaqartuulluni allatut nipilersoriaasillit kalaallinik allaat nerulaat nipilersoriaasillit soqutiginartarnermi. Qilaatersorneq. Nipilersoriaatsit nutaaliat. Aammalu rockit allarpassuillu assigiinngiiaartut tusarnaartitsissutigineqartarput nuannisartitsisoqartaqaarlu. Malunnarpoq aamma nunavukkormiut appisimaaraangata orninneqarluartartut aamma nuannarineqarluartut. Kisianni soorunami aamma Muukkikkut orninneqarluarput aamma nuannersumik appisimaarput Anda Chan, Sikukkut, Nadja Terraen aamma ingasassuarpoq. Nuannisartitsilluartunut ilaapput Muuk februarimi saqqummersitsinermi kingorna nalunnginneqarlualersut. Nuanneq, ja, ilimagisanni inoqarneruvoq aamma nipilersortut amerlasuut allat nipilersoriaatsit assigiinngitsut peqataaffigalugu nuannersorujussuuvoq. Nipilersoriaatsimik allaanerusumik tusarnaartitsisut ilagaat Japanimiu Yukitsu Akasaka. Assut nipilersornera eqqissisimalluni eqqumiippoq tamakkua. Nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuugamik suu. Tusarnaartitsivinnut tamanut isissutissaq tuniniarneqartarpoq. Tusarnaariartartullu amerlassusiat aaqqissuisut naammagisimaarpaat. 300-400 tungaanut tunipput. Taamaammat tassami tusarnaartitsinermi isersimasut amerlapput assut. Uummatigalu amullugu. Akilinermiup James Ungaalap nuannaarutigeqaa kalaallit Akilinermiullu avataaniit tikinneqanngikkallaramilli naapeqatigiittarsimammata sulilu naapeqatigiittarmata. Maanna taimannaalioqataallunga, taqqamanngaajaalu tarninnin, uummatinnin, isumannin, ilutigimin, ilaunera taanna upigitsiartara. Tusallatsiaannarnikuullugu ippassaq aamma nipilersoriaasiat torranaaqaaq tupaallappunga tassunga.